Witam was jakże bardzo serdecznie i specjalnie dzisiaj, albowiem gramy w Close Quarters, nabyte właśnie dzisiaj specjalnie po to, aby jutro móc zanurzyć się w dodatku Armored Kill, czyli tłumaczone na nasze siły pancerne. Mikołaj zaczął spektakularnym zgonem. To jest mój drugi mecz w Close Quarters i w ogóle w jakąkolwiek mapę z premium, albowiem premium nabyliśmy dzisiaj dosłownie przed 20 minutami. Specjalnie po to, aby właśnie, jak już wspominałem, jutro skosztować Armored Killa. Ale i Close Quarter jest przed nim rozpierdolem, przed nim naprawdę. Oczywiście jak będę nagrywał, to będę to zdupię diametralnie na całej linii, ale rzeźnia jest przednia i może nie będzie nawet tak tragicznie, zobaczymy. Zmień... Tryb nie hardcore wzięło, tak więc... Póki co grałem tylko w tą mapę z premium, nie znam map kompletnie, nie wiem co się gdzie znajduje, nie mam żadnych taktyk, nie wiem o nich nic. Czysta karta. A może to właśnie fajnie, może... Tylko jedna rzecz, która mi się w premium nie podoba. Ten nóż. Ten nóż, który wygląda jak ten rozsuwany nóż do cięcia tapet, jest ohydny. Jeszcze choćby opcja zmieniona na ten normalny, wojskowy, ale dobra. Przeżyjemy. Ale na tej jednej mapie grałem jeden mecz, był konkretny. Bardzo konkretny. Wszystko się sypie w drobnym aktu, lata się rozpierdala, tłucze, jem do łop. Oj, a jutro dopiero będzie, właśnie, jutro Armored Kill. Szczególnie nęci mnie opcja osobiście postrzelania z AC-130. Pojeżdżenia kładami, mapy śnieżne, właśnie. Wreszcie, ja bardzo czekałem na... Za dobrze by było. Od początku właśnie Battlefielda 3 brakowało mi w nim map śnieżnych, no i się wreszcie doczekałem, co prawda jedna, ale jak duża. Oprócz tego największa mapa w dziejach Battlefielda rzekomo ma się tam pojawić, no... Oj, czuję szkoło, że pójdziesz na 37 plan. To niby to mamy obiekty, ale jakoś tak... Nikt się nie kwapi do przejmowania tego i wszyscy z tego robią deathmatch. No, oczywiście Mikołaj zdupiusz na całej linii. No to nie gram właśnie. Ostatnio grałem tylko na hardkorze, jeśli grałem, a w Battlefielda nie grałem ostatnio zbyt często. Po prostu jakoś jest łatwiej, no jeśli ktoś ma przyzwyczajenia co do chowania się i unikania strzałów, to będzie mu łatwiej, bo zabija się szybciej, a ostatnio była ostatnia aktualizacja, po której przynajmniej według mnie mam takie odczucia, że albo zwiększył się damage broni, albo obniżono poziom energii, albo obie rzeczy. Właśnie, zajebista opcja kamuflażu mamy? Oczywiście nie! Albo się potem odblokowuje, albo do tej broni nie ma, no. Nie wiadomo. Takie te taktyki w ogóle. No w tym momencie już naprawdę nikomu nie jest potrzebne Call of Duty, jak mamy coś takiego. No ale tak, jest moc, jest rozpieprz na najwyższym poziomie, dobra. Taki mini conquest tutaj nie, te flagi się tak szybciutko przejmują. Ja wiem, że ja tak mówię takie rzeczy, że o Mikołaj, odkryłeś Amerykę, a oni w premium już grają. Znaczy w Close Quarters dawno, ja wiem. Wiem, że grają, ale ja nie gram, to jest mój drugi mecz. O! Nie wiem, obojętne kto. Chcę zabijać, mordować. No kurwa w nich! Piechota, ta szara piechota. Fajnie, czy można pod prysznic schować ten, nie, czy wszystko. Ale destrukcja otoczenia to jest poezja. Jak się wszystko sypie, rozpieprza, brzęczy, dźwięczy, rozpierdala. Poezja. Tam jeżeli ktoś jeszcze tak jak ja, tak jak my, znaczy my już mamy, jeśli ktoś jeszcze nie nabył premiuma, Mikołaj, piękna foto, premiuma, to niech nabywa, bo Battlefield z mety się staje ciekawszy, o wiele ciekawszy. A zobaczymy jutro. Ja właśnie wczoraj stwierdziłem, że trzeba by było na dłuższy okres zmienić nazwę kanału z Freaky Gamers na Battlefield Gamers, bo nie mogę skłamać, że w najbliższym czasie będą się pojawiały raczej w
przewadze materiały z Battlefielda. Nie wiem, czy będzie tak, że jeden dzień Battlefield, Battlefield coś innego, Battlefield coś innego, Battlefield coś innego. Nie powiem wam, jak to będzie, bo sam jeszcze nie wiem. Wszystko wyjdzie w praniu. A Mikołaj, dużo mówisz, mało robisz. Jesteś słaby, a przedtem miałeś taki piękny wynik, no ale kto ci teraz uwierzy w te bajki? W te duby! Jesteś niewiarygodny kompletnie. Kolego! Żeś szybko pot. Nie przyzwyczajony do normalnego trybu. To się przyzwyczaj? Mikołaj, masz problem? Nie narzekaj, chłopie. Dziękuję. Clear over here, left is clear, what's here? No żeż daj already! Wyjdzie z prawej. No ja wyszedłem do niego. Glocka 18 w pewnym momencie, szczególnie na kanale No Shar, używałem w ogóle jako broni głównej na trybie hardcore, bo jest zajebisty. Szybkostrzelnością bije większość, o ile nie wszystkie. Matko, pistolety maszynowe na łeb, na szyję. Dawaj! Nie ma sprawy, kolego. Właśnie, jeżeli ktoś by... Taka moja mała rada ode mnie. Ja grałem z tym ustawieniem dźwięku, bo tam wiadomo, możemy sobie w opcjach ustawić tam hi-fi, stereo, telewizja, bla bla bla. Gamer! Pedale z Call of Duty. Jest taka opcja jak taśmy wojny. Używam do tej pory słuchawki. Jeżeli nie macie taśm wojny, dajcie sobie taśmy wojny. Urywa łeb na dobrych słuchawkach. Znaczy jeszcze przydatna byłaby w tym momencie dobra karta dźwiękowa, ale dobre słuchawki i tak dają po dupie. Poza. Nie w plecy, świnio! Pedał. Nie mogę się doczekać, powiem szczerze, nie mogę się doczekać Armored Killa. Po tym, co widziałem na zwiastunach, co widzieliśmy na zwiastunach. Moc przemawia przez ten dodatek. Konkretnie przemówi jutro. Rzeź będzie na najwyższym poziomie. Jeżeli zdawało wam się, że w Call of Duty czasami jest taka rzeź, że nie wiadomo co się dzieje, to tutaj wam powiem, że to jest tak mniej więcej razy 5, bo nie dość, że jest rzeźnia, wszyscy się mordują, tu jeszcze nie ma tak wielu graczy, 16 na 16. Ale oprócz tego tu wszystko się sypie, rozpieprza, wybucha, odpada, urywa się, kruszy się, defragmentuje się na szczątki, nie wiem czy jest takie słowo defragmentuje. Poezja zniszczenia. Tak, to jest to konto, na którym grał Marcin Miłosz, czyli nie ma tutaj żadnej broni, nie ma tutaj odblokowanej ani z Back to Karkand, ani z Close Quarters, dlatego tak trochę zaczynamy z czystą kartą, ale co może lepiej, może to ubogaci o taki element. Oko za oko, wywłoko. Taki element, prawda, rozwoju takiego trochę RPGowego. Wstawaj, wstawaj. Nic nie widzę, mam zaćmę. Nie ogarnąłem. Jaki wynik? 7 na 16. Dobra, wspinam się w tej drabince. Nie skazujcie mnie jeszcze na wieczne battlefieldowe potępienie. Staram się. Wziąłem właśnie PP 2000, albowiem z tego co widzę kolega Marcin i Miłosz nie inwestowali w tę broń, bo nie miała ani jednego dodatku odblokowanego. A nie chciałem, żeby była taka biedna, samotna. Jumpa granata! What the fuck is going on? Czyżby Usas? A może Saiga? Nie Usas taki. Że jeszcze nie banują? Mikołaj robi 102% skupienia.
Aha, czyli jeden cios nożem taki centralny odbiera pół HP. Dobrze. Zapamiętam. Chyba nam się zespawnowali troszeczkę na naszym punkcie. Ale nie ma tragedii, kadajesz jeszcze na plusie. Jeszcze nie płaczemy. To już w trupy zaczynam strzelać. A może ktoś jest zainteresowany? Mikołaj, na jakich grasz detalach? Na ultra! Mikołaj pochwalił się, tak, chodzi mu na ultra, kurwa, chodzi mu, działa. Ma dobry komputer. Ale... O matko. Nie można też przesadzać, Battlefield nie wymaga znowu jakiejś bestii, bo jak to było wiadomo przed premierą, ten dodatek może jest taki trochę bardziej wymagający od innych map pod tym względem, że tu no to się dużo dzieje. Tłumiczek, świetnie. Dużo się dzieje, ale naprawdę nie trzeba mieć bestii nie wiadomo jakiej, żeby to odpalić na wysokich detalach. Ile tam ich było? Nie wiem. Moja percepcja już nie dotarła do tego momentu. O, Mikołaj spadł się w jedno miejsce. Unsub. Nie! Mogę powiedzieć szczerze, że poświęciłem moje życie dla życia mojego towarzysza. Dziękuję! Jo, pierdylam. Get up! Mikołaj, grasz w Battlefielda, może byś nagrał Minecrafta? Atencyjna kurwo! Dzięki, Acid Man. Wyciągnąłeś mnie z szaleństwa. Bęk! Nie! Ha! Kisia la la. No dobra. Poszerzenie, coś takiego... O! Niechaj będzie. Wszystko co jest szybko strzelne, jest dobre. Gościu, wstawaj, nie leż! Nie! Kończcie magazynko, kurwa! Ładuj, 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 ładuj! Ładuj, gdzie jest perk szybka, zwinna ręka? Gry mi się pomyliły. A to nasz, dobra, Mikołaj, nie panikuj, Mikołaj, nie panikuj. Bierzcie, jedzcie, bo to apteczka moja. A. Shotgunista! To ci, co nic innego nie używają oprócz shotguna. Pierwszy knife kill nowym nożem. To nie jest Call of Duty, ty lepiej noża nie używać z przodu, gdzie robimy las i pada. Dobra. Boostujemy tak bronię stopniowo. Ale z walpy był de facto idealny na coś takiego, ale... Będziemy ich oślepiać laserem. Czop! Jebut! Jebut! You some over here now? No, some over here now. A ja bloody baga! Mikołaj, jesteś w Polsce, mów po polsku. Dobrze, dobrze, mama. Będę grzeczny. Świetnie.
Przerżniemy to. Rżniemy to jak wójt. Stawać wszyscy, Doktor House! Aaaa. Granata poszli! Sawem, tępy ciulu z sawem na taką mapę, no. Tak się nie gra się w to. W ogóle. Mam cię, Pindo. To ciekawe. Nie za dużo! A bladi, baga. Bardzo kilogenny tryb i kilogenna mapa. Jeżeli chcecie wybustować sobie tam bronię i dodatki i wszystko inne pozdobywać, to jest to. Tak jak był kanał No Shar na podstawce, to zdecydowanie to. Nie wiem, ja tak mówię, a nie znam innych map, ale takie są moje odczucia po świeżym jakże bardzo kontakcie z Tom. I tu wreszcie Frostbite pokazuje pazury, jak pod adresem Battlefielda było wiele zarzutów, że ta destrukcja taka ciulowa, no. Się miało niszczyć, budynkiśmy chcieli równać z ziemią, a tu nie możemy. No to tutaj wszyscy malkontenci powinni zostać w 100% zaspokojeni, zadowoleni, usatysfakcjonowani. Nowe słowo. Nie ma tragedii jak na drugi mecz, na normalu, na którym nie gram. Zobaczymy tylko punktację. Pam, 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 no, no. Grubo. Fajnie, dobra! Mikołaj, no szybko, jak wrażenia? Zajebiście, zajebiście! Rzucam szkołę, gram w Battlefielda. A, z wami żegnam się chyba do jutra, chyba że dzisiaj przyjdzie jeszcze chętka i pryciknę jakiś materiał wieczorem, może z innej mapy. Zobaczymy jak to będzie czasowo, albowiem mimo wszystko na głowie rzeczy jest trochę dużo, a widzimy się już na pewno jutro w przypadku Armored Killa. Spoczniej!